Սեւանայ Ձայնէն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Արդէն կը նկատէք, որ Հոմ էն Սփենի լոկոն երեւցան, կը նշանակէ, որ, սիրելիներ, ժամը հասաւ Վանայ Ձայնի ստիւտիոներէն ներս բարի լոյս ըսելու Հոմ էն Սփենի Պուրճ Համուտի մասնաճիւղի ատենապետ եղբայր Ֆուատ Մուրատեանին բարի լոյս եւ 90-ամեակի մարմինի ատենապետ եղբայր Յակոբ Չպլաքեանին բարի լոյս, բարի եկած էք, ինչպէ՞ս էք։ Լաւ, լաւ։ Տեսէք, ինչ պաշտօնական, այո, շատ լուրջ պաշտօնական։ Ուրեմն, մենք առտու կ'ըսէինք մեր ունկնդիրներուն, որ 90-ամեակն է արդէն Հոմ էն Սփեն Պուրճ Համուտ մասնաճիւղին, մտածէք, անհաւատալի կը թուի, այսքան երկար տարիներէ կը գործէ այս մասնաճիւղը։ Կ'երեւի առաջին հերթին պիտի անդրադառնանք պատմականին, չէ՞։ Եղբայր Ֆուատ, մեզի ի՞նչ պիտի ըսես այս մասնաճիւղի մասին, ե՞րբ հիմնուած է, եւ ամենակարեւորը կ'արժէ գիտնալ կամ յիշեցնել, թերեւս մարդիկ գիտեն, թերեւս մոռցած են, ի՞նչ պայմաններու մէջ հիմնուեցաւ Հոմ էն Սփեն Պուրճ Համուտ մասնաճիւղը։ Հիմա իրականութեան մէջ այսօր չեմ ուզեր անդրադառնալ պատմականի մասին, մանրամասն պատմականի մասին։ Ամփոփ կերպով։ Պիտի բաւարարուիմ ոչ ըսել, որ հիմնուած է 1935-ին։ Մնացեալը պիտի ձգեմ պարզապէս ակնդիրները, մտիկ ընողները հետեւին որոշ, ըլլայ ատիկա Վանայ Ձայնի միջոցով, ըլլայ ատիկա Ազդակ-ի միջոցով, ըլլայ ատիկա մեր բեմական հանդէսներու միջոցով, աւելի մօտէն մենթ ընդ մենթ ծանօթանալու, որովհետեւ մենք իսկապէս բաւական լաւ աշխատանք մը պատրաստած ենք 90-ամեակի սեմին տակ։ Կ'ուզենք, որ ատիկա ճիշդ ձեւով ընթանայ, որպէսզի աւելի մեծ արդիւնք ձգէ, պարզապէս, որովհետեւ իսկապէս 90 տարիները երկար 90 տարիներ են։ Հոս կ'ուզեմ ալ անդրադառնալ, որ Հոմ էն Սփենը արդէն իսկ 100 առաւել մէկ տարիներ մեր լիբանանահայ գաղութին մէջ արդէն իսկ կը գործէ, կը տեսնենք 100-ամեակ Պէյրութ, 90-ամեակ Պուրճ Համուտ, 50-ամեակ Ժտեյտի, 55-ամեակ Անթլիաս, մեր այս տարուայ ինչու այս ձեւով 90-ամեակի վրայ աւելի այսպէս լայն տարողութեամբ աշխատանքը ընել, մեզի համար ուրիշ նպատակ ունի, քիչ ետք եղբայր Յակոբն ալ կը բացատրէ։ Կը բացատրէ, որ ինչու համար կարեւոր է։ Եղբայր Յակոբ, 90-ամեայ այս մասնաճիւղը տակաւին երիտասարդ կը շարունակէ գործել։ Եւ երկար, այսպէս, պատմութեան, եթէ նայիք, վստահաբար, այսպէս, նաեւ հպարտութեամբ, չէ՞, 90-ամեակի նշումը, ընդհանրապէս ամեակներու նշումը ի՞նչ կը նշանակէ քեզի համար։ Ընդհանրապէս, ամեակներու նշումը յաւելեալ ուժ կու տայ գալիք տարիներուն, յիշելու մեր փառաւոր անցեալը, յիշելով մեր փորձառութիւնները, արժեւորելու նախկին աշխատանքները, որպէսզի առաջիկային աւելի կազմակերպուած, աւելի աշխոյժ ձեւով ներկայանանք հանրութեան։ Այսինքն, եթէ մէկ հատ նայենք 90-ամեայ տարիներու ընթացքին ինչ հանգրուաններէ անցած է Հոմ էն Սփեն Պուրճ Համուտը, որ պիտի նկատենք, որ որքան բախտաւոր ենք այսօր, որ աս մակարդակի, աս տարողութեամբ աշխատանքներ չէ։ Այսինքն, ինչպէս եղբայր Ֆուատ ըսաւ, օրերու ընթացքին կը փոխանցուի պատմական որոշ ակնարկներ եւ շատ նորութիւն մեզի համար, որ ինչ հանգրուաններէ անցած են մեր նախկին եղբայրները, ինչ ջրաջան աշխատանք թափած են, ինչ խնայողական միջոցներով, ակումբ չունենալով, հաւաքավայր չունենալով, եւ այսօր կը փորձենք աւելին կատարել։ Ամեակները հոս են, որ կու գան եւ յաւելեալ աշխուժութիւն կու տան, անկախ որ յիշենք իրենց վաստակն ու աշխատանքը։ Պարտականութիւն է եւ պարտաւորութիւն ձեր ուսերուն վրայ 90-ամեակ նշելը, որովհետեւ վստահաբար անոնք, որոնք կը հետեւին պատմութիւնը, գիտեն կամ չեն գիտեր, գիտեն, որ Հոմ էն Սփենի Պուրճ Համուտ մասնաճիւղը միշտ ալ գոյութիւն ունեցած է։ Թէեւ կրնայ ըլլալ, որ տարիներու ընթացքին ամէն ինչ ծանուցողական չէ եղած, որովհետեւ մենք այնպիսի ժողովուրդ ենք, որ ամէն ինչ բացայայտ չենք ներկայացներ, բայց ատի չի նշանակեր, որ այս մասնաճիւղը իր մարտահրաւէրները չէ ունեցած, իր դժուարութիւնները չէ ունեցած, եւ նաեւ պատմութեան ընթացքին իր օժանդակութիւնները կամ իր կարելին չէ ըրած ժողովուրդի մօտ ըլլալուն։ Քեզի համար, եղբայր Ֆուատ, այս մասնաճիւղը ինչո՞վ կը յատկանշուի։ Այսինքն, ի՞նչն է իր ուժին գաղտնիքը։ Շատ աղուոր հարցում, այո, մենք մանաւանդ այս տարի 90-ամեակ նշելը մեզի համար ժամանակը շատ կարեւոր է։ Ժամանակը ինչ առումով։ Այսօր մենք վերջին անցած նեգատիվ, ժխտական պիտի չի խօսինք, բայց վերջին այս Պուրճ Համուտի կամ մեր լիբանանահայ գաղութի անցած տարիները դժուար տարիներ էին։ Անոր համար ժամանակը շատ կարեւոր է։ Մարտահրաւէրը, այո, իսկական մարտահրաւէր է։ Միշտ ալ եղած է ատիկա Պուրճ Համուտին ատ մոթիվ տուողը։ Այսինքն, օրինակ մը պիտի տամ, որ ասկէց 3 տարի առաջ, երբ որ սկաուտները եկան, make a dish պիտի ընէին, աս, որ միշտ կ'ընեն եւ ձեր Նոր տարուայ, այո, ծրագիրը յատուկ, այո, կարիքաւորներուն ճաշ տալու գիշերը։ Ըսին, ինչպէս մենք պիտի ընենք այս տարի։ Մենք ընդհանրապէս կը հաւաքենք, մեր մարտահրաւէրը այդ է, որ այս տարի պէտք է աւելին ընենք, որովհետեւ մեր ժողովուրդը աւելի պէտք ունի։ Արդէն իսկ ասիկա Հոմեթմենը արդէն այս նպատակով կը գործէ։ Իր մարտահրաւէրները, իր սկզբունքները մաս կը կազմեն ասոնք, ըլլայ ատիկա սկաուտ, ըլլայ ատիկա միութենական։ Այս տարի ուզեցինք իսկապէս, ժամանակը շատ կարեւոր է, որ մենք դարձեալ, ըլլայ ատիկա քարոզչական, ըլլայ ատիկա դաստիարակչական, բաւական մեծ աղմուկով անդրադարձ մը ձգենք մեր շրջանին մէջ, կատարելով բաւական լայնածաւալ աշխատանքներ։ Պարզապէս, որ մենք ըսենք, որ արդէն իսկ հոս ալ կ'ուզեմ լոզունգին մասին ալ մէկ հատ անդրադառնալ։ Լոզունգը ինքնին արդէն իսկ մեսեջ մըն էր, արդէն իսկ պատգամ ունէր։ Կամաւոր բանակը արդէն իսկ մեր էութիւնն է։ Հաստատ քայլերով ասիկա կը պնդենք, կը հաստատենք, որ մենք տակաւին մեր նպատակին, մեր հայ մարմնակրթական ընդհանուր միութեան ծառայութեան նպատակը կը հաստատենք կոր։ Իսկ դէպի 100-ամեակ ատ շարունակականութիւն ունի, ատ յարատեւողութիւն ունի։ So, աստեղէն արդէն իսկ մենք յստակ էր մեր առաքելութիւնը, մեր նպատակը, ուղղութիւնը յստակ է, կ'ուզենք որ ատիկա իրագործել լաւագոյն ձեւով, միշտ ալ եղած է, որ ժխտական բաները մենք ատոնք փորձած ենք դարձնել, սորվիլ եւ դարձնել դրականի, եւ կարծեմ, որ այս տարեշրջանին ալ մենք միասին, մեր ժողովուրդին հետ, մեր դպրոցներուն հետ, մեր քոյր միութիւններուն հետ, ձեռք ձեռքի կրնանք 90-ամեակը իր պէտք եղածին պէս տօնել։ Այո, շատ լաւ։ Եղբայր Յակոբ, պատմութենէն դասեր պէտք է քաղել միշտ, չէ՞։ 90-ամեայ, այո։ 90-ամեայ պատմութենէն, եթէ այսպէս մասնաճիւղի քու փորձառութեանդ, երկար տարիներու այս մասնաճիւղէն ներս, իբրեւ, ըսենք, նաեւ ականատես եւ նաեւ աշխատող, ինչպիսի՞ դասեր կը կարծես պէտք է քաղել 90-ամեայ պատմութենէն այս մասնաճիւղին։ Նախ, որպէս Հոմեթմենի դաստիարակութիւն, հոմեթմենական դաստիարակութիւն, բոլոր մասնաճիւղերը կը փորձեն նաեւ միեւնոյն դաստիարակութիւնը տալ։ Ըլլայ Պուրճ Համուտ, ըլլայ Անթիլիաս, ըլլայ այլ մասնաճիւղեր, այո։ Նոյնիսկ այլ շրջաններու մէջ։ Ինքնին մեր դաստիարակութիւնը հոմեթմենականի նպատակները շատ յստակ են, որպէս համեստ փորձառութիւն, չըսեմ երկար տարիներու, տակաւին կանուխ է երկար տարիներու ըսելու համար, առողջ միջավայր է, ուր կը կերտենք հայ մարդը։ Այո։ Այսինքն, Պուրճ Համուտի պարագային, երբ մէկ հատ ակնարկ մը կը նետենք, կը տեսնենք, մենք ունեցած ենք նահատակ եղբայրներ։ Ունեցած ենք եղբայրներ, որոնք ազգին, միութեան տարբեր բնագաւառներէն ներս ծառայած են։ Ունեցած ենք եղբայրներ, որոնք իրենց անձնական աշխատանքին մէջ Հոմեթմենի դաստիարակութիւնը օգտագործելով շատ աւելի լաւ բարձր դիրքերու հասած են։ Եւ աս ամէնը կու գայ Հոմեթմենի հաւաքական աշխատանքի շնորհիւ, Հոմեթմենի մէջ կազմակերպուածութեան շնորհիւ։ Հոն է, որ աս միութիւնը շատ բան կու տայ եւ մէկ անգամ որ հոմեթմենական եղար, մնայուն կը մնաս այլեւս հոմեթմենական եւ ատ մէկն է, որ քեզի խթան կը հանդիսանայ շատ աւելի սորվածներդ կիրարկել քու անձնական կեանքիդ մէջ եւ փորձել փոխանցել քու զաւակներուդ եւ միջավայրիդ։ Կարծեմ ես, մենք յաճախ կ'ըսենք Հոմենտմենի ուժին գաղտնիքը ինչ է, ընդհանուր երբ որ պիտի խօսինք, իր պատկանելիութեան ատ զգացումին մէջն է, անգամը որ հոգիիդ մէջ կը մտնէ, որովհետեւ եւ չես կրնար ձերբազատիլ, չակերտուած, ձերբազատիլ։ Այս պարագային նաեւ դաստիարակութիւն է, նաեւ կրթութիւն է, նաեւ դպրոց է Հոմենտմենը։ Եւ այսօր երկար տարիներու այս աշխատանքը վստահ եմ, որ պիտի շարունակուի այսօրուան պայմաններու մէջ։ Դժուարացա՞ւ հոմենտմենական, այսինքն գործունէութիւնը Հոմենտմենի, հիմա իբրեւ պատասխանատուներ խօսինք, ըսենք որ կը դժուարանայ, այսինքն ձեր կամքը երբեմն կը տկարանայ, կը պատահի, մանաւանդ Լիբանանի մէջ մեր առօրեան ահաւոր առօրեայ է, վերջին տարին ատի փաստեց արդէն։ Ճիշդ է, կամքը կայ, բայց մարտահրաւէրներ կան, դժուարութիւններ կան։ Ինչպէ՞ս կը յաղթահարէք։ Երբ որ կը նայինք մեր այդ Մոկլիներուն, մեր այդ եկող սերունդը, իսկապէս ատիկա մեզի համար լրջութեամբ, հա, իրենց լրջութիւնը տեսնես, երբ որ լրջութիւնը, իրենց այդ պատկանելիութիւնը, ատիկա եկած է պատասխանատուության գիտակցութիւնը, ատիկա եկած է ծնողքէ, ատիկա եկած է միջավայրէ, ասոնք ետ քեզի կ'ըսեն, որ ոչ, ասոնք դիւրին են, պէտք է որ ետ շարունակես, ինչ որ անել ճամբայ կայ, պիտի փորձես, ինչպէս որ քիչ առաջ ըսի, մեզի համար միշտ դժուարը փորձած ենք աւելի, ասանք, մոտիվէ ընել, որպէսզի յաղթահարենք։ Այո, դժուար է, հիմա իրապաշտ պիտի ըլլանք, շատ, շատ դժուար է պարագաները, բոլորիս դժուար է պարագաները, բայց միշտ ալ մենք կ'ըսենք, ուրիշ բան մըն ալ կ'ըսենք, որ այո, մեր անձնական կեանքին մէջ ալ դժուարութիւններ կան։ Այսօր երբ որ աչքդ բանաս, արդէն իսկ որոշ դժուարութիւն մը կայ, որ պիտի, մարտահրաւէր մը կայ, որ պէտք է ընես։ Միշտ ըսած ենք, որ երբ որ գանք եւ այս շեմին տակը, որպէս Հոմեթմեն, որպէս կամաւոր բանակ, որպէս այդ նպատակը, որ մենք կը ծառայենք, հոս այդ ժխտականները մէկ կողմ դնենք, հոս փորձենք շիտակ ձեւով, մաքուր ձեւով, ձեռք ձեռքի տալով իրականացնել։ Այո, եւ հաւատքը, չէ՞, հաւատքը շատ կարեւոր է, նպատակին եւ առաքելութեան հաւատքը շատ կարեւոր է, հիմա պիտի խօսինք անոր ալ, թէ ինչպէս նոր սերունդը պէտք է դաստիարակուի։ Խօսինք 90-ամեակի յանձնախումբի մասին, մարմինի մասին, չէ՞։ Կազմուած է ուրեմն մարմին մը 90-ամեակի առիթով։ Այս մարմինի ինչպիսի գործունէութիւն պիտի տանի եւ ինչ են ձեր ծրագիրները։ Ուրեմն, անցեալ մայիսին օրուայ վարչութիւնը հրաւիրեց քոյրեր եւ եղբայրներ, որպէսզի ծրագրեն, իրենց պատկերացումը ներկայացնեն վարչութեան, կազմակերպելու համար Հոմեթմենի 90-ամեակը իր ամբողջական ձեւով։ Բոլոր մարզերէն քոյրեր եւ եղբայրներ, բասկետ, փինգ-փոնգ, ճատրակ, ֆութպոլ, սկաուտութիւն, քարոզչական, ընտանիքը լման։ Ընտանիքը լման, ինչ մարզաձեւ որ կիրարկէ Հոմեթմեն Պուրճ Համուտը, 6 ամսուայ ընթացքին որոշ ծրագիր մը կազմակերպեցին ու պատրաստեցին ու փոխանցեցին վարչութեան, որը իր կարգին արդէն ստացած էր շրջանային վարչութեան վաւերացումը աշխատանքին։ Շատ լաւ։ Ժամանակացոյցերը նախապէս ճշդուած են, աշխատանքի բնոյթները օր օրին պիտի յստակ փոխանցուի, ինչ հերթականութեամբ պիտի ըլլայ։ Ասոր կողքին նաեւ կան երեք բաժանմունքներ։ Առաջինը մարզաձեւերու կիրարկման մրցումները, պարգեւատրումները նախկին վեթերան մարզիկներուն, հրատարակչական, քարոզչական աշխատանքը իր լայն տեղը պիտի ունենայ։ Պիտի հասնինք սկաուտական տարեկան բանակումը, որ նաեւ վեթերան խմբապետներու մասնակցութեամբ պիտի նշեն անկախ իրենց սկաուտներուն այլ բանակումներու կողքին, եւ կեդրոնական ձեռնարկը եզրափակիչ աւարտին, որուն մէջ առաջ պիտի ըլլայ նաեւ ճաշկերոյթ, պարահանդէսը սովորաբար։ Այո, երբ մտադիր էք վերջնական, այսինքն պաշտօնական հանդիսութիւնը մօտաւոր ճշդուած է թուական ամիսներով։ Աշխատանքներու աւարտին, այսինքն ենթադրաբար սեպտեմբեր, հոկտեմբերի ատեն, մէկ տարուայ վրայ մէկ տարուայ վրայ պիտի երկարի, հոն պիտի հասնիմ։ Այո, շատ լաւ։ Իսկ դուրսը ապրող, վստահ եմ, որ մեր հայրենակիցներուն մէջ կան մեծ թիւով Պուրճ Համուտէն գացած, ուրեմն հոմեթմենական քոյրեր եւ եղբայրներ։ Կապի մէջ կապուեցաք, ինչ է իրենց տրամադրութիւնները եւ արդեօք բան մը կա՞ իրենց ալ համար ուղղուած, յատուկ իրենց համար ուղղուած ծրագիր մը ունիք, այսինքն, վստահ եմ, որ ուրախութեամբ, նախանձով, այսպես կարօտով կը հետեւին, չէ՞։ Իրենց տրամադրութիւնները միշտ տեղն են, ինչ իմաստով, միշտ ալ մեր կողքին եղած են։ Իրենք տակաւին Հոմեթմեն Պուրճ Համուտի ալ անդամ են։ Ատ աստիճան։ Հա, հոն մնացած են։ Մենք մեր փոխանցագիրը պիտի չառնենք, կամ ան որ ետը սկսած է աշխատիլ այլ եւ այլ երկիրներու մէջ, արդէն իսկ առած են, բայց միշտ մեր կողքին են։ Ասիկա հիմա հոս աս յայտագրէն ալ մենք կ'ուզենք կոչ ուղղել իրենց, ըսել որ այո, մենք լուրջ ենք, պարզապէս չենք խօսիր կոր, մենք սկսանք արդէն իսկ աշխատանքը, հիմա ձեզի ալ աւելի պէտք ունինք մեր կողքին։ Միասնաբար, ըլլայ դուրս, ըլլայ ներս, մենք շատ լաւ ձեւով պիտի յիշենք մեր 90-ամեակը։ Այո։ Կազմակերպուած ըլլալը այս պարագային շատ կարեւոր է, կ'ենթադրեմ, 90-ամեակի մարմին ըլլալը, որովհետեւ կը նշանակէ բոլոր պարտականութիւնները լաւագոյն ձեւով ներկայացնելու մասնաճիւղը ձեր ուսերուն վրայ դրուած է։ Քոյրերն ու եղբայրներ, այս պարագային, երբ որ մարմինի անդամներուն պիտի անդրադառնանք, հիմնական նպատակը ի՞նչ էր ձեր։ Այսպէս, թիրախ մը ունէիք, բան մը, որ ասի պիտի ընենք, եւ այս սկզբունքին վրայ պիտի քալենք ու շարունակենք։ Ի՞նչն էր ձեր հիմնական նպատակը։ Ուրեմն առաջին մեր իսկ ժողովին օրէն իսկ յստակ դարձուցինք, որ թիւի տօնի նշում չէ, որ պիտի կատարենք։ Այլ կայ աշխատանք մը, որ կատարուած է 90 տարուայ ընթացքին, եւ այդ աշխատանք, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, պիտի ձեւով մը օգուտները քաղենք, նայենք ինչ դժուարութիւնները անցած են, ատ ալ ըսեմ, որ ՀՕՄ-ական որեւէ մէկ գործ դիւրին չի եղած։ Ատ երբեք չի ասեմ, բոլոր գործերը դժուար կը սկսին, բայց դիւրին կ'աւարտենք։ Պիտի փորձենք կամուրջել ներկայ սերունդին, ներկայ սկաուտներուն, մեր պատմականը, մեր անցեալը, որ հպարտանքի աղբիւր է նաեւ աս մէկը, եւ գիտնանք ինչ ձեւով նաեւ նոր ուժ, նոր թափ տալ մասնաճիւղի գործունէութեան, յաւելեալ քար մը զետեղել ՀՕՄ Պուրճ Համուտի շէնքին վրայ, յաւելեալ աշխուժութիւն մը տալ, որ իրենք ալ իրենց կարգին աս անմահ ջահը փոխանցեն յաջորդող սերունդներուն, ներկայ խմբապետական կազմերը, ներկայ մարզիկները, ներկայ միութենական քոյրեր, եղբայրները, որոնք սկաուտական աշխատանքներ դադար այլեւս աշխատանքներու կը հրաւիրուին յանձնախումբերու մէջ, մարմիններու մէջ, խորհուրդ եւ այլն, եւ աս մէկն է, որ պատճառ կը հանդիսանայ, որ 90-ամեակը առիթ մըն է, ոչ թէ ինքնանպատակ է, միջոց մըն է աս մէկը յաւելեալ թափով, յաւելեալ ուժով ներկայացնելու։ Կ'արժէ գիտնալ, ձեր պրպտումներու մէջ, վստահ եմ, որ պատմութեան գացիք, եւ արխիւները բացուեցան, հիմա որ 90-ամեակ է, սնտուկները ելան, եւ այդ արխիւներուն մէջէն նկարներ ելան, վիդեոներ ելան, կ'ենթադրեմ հին օրերուն կասեթներ, VHS tape, ինչեր ելաւ, չէ՞։ Այո։ Այդ արխիւներուն մէջ, ես կը սիրեմ այսպէս արխիւներու մէջ, երբ որ պրպտումներ կը կատարես, բաներ կը յայտնաբերես, որ դու լուրջ ունէ, երկար տարիներ կը գործես, եղբայր Յակոբն ալ կը գործէ, երկար տարի, բայց կային բաներ, որոնց մասին դուք տեղեկութիւն չունէիք, չէ՞։ Այո։ Օրին, որ ըսենք, ատոնք յայտնաբերելը որքան ուրախութիւն է, ասանկ, եւ մտածել կու տայ քեզի, որ աս մարդիկը, մենք ունինք հիմա ամէն կարելիութիւնները, եւ նորէն դժուարութեամբ կ'ըլլայ։ Աս մարդիկը չունէին այդ կարելիութիւնները, բայց նորէն ըրին։ Նայ, Հուրի, աս պարագային, կ'ըսեմ, կազմակերպուած աշխատանքն է, որ մեզի արխիւ հասցուց այսօր։ Անշուշտ։ Օրին ոչ կոմպիուտեր կար, ոչ լեփթոփ կար, բայց այսօր վարչութեան տրամադրութեան տակ 90 տարուայ վարչականներուն անուանացանկը կայ ամբողջութեամբ։ Անդամաքարտ կայ, լուրջ եք, անդամաքարտ թուղթով գրուած։ Այո։ Վարչականներուն անուանացանկը կայ, 90 տարուայ վարչութիւններուն անունները, անուանացանկը։ 30-է աւելի ֆութպոլի խումբեր, որոնք կազմուած են ՀՕՄ Պուրճ Համուտի անունին տակ եւ գործած են։ Հաւաքավայր չեն ունեցած սկզբնական շրջանին։ Ո՞ւր կը հաւաքուէին։ Սկսանք պատմութիւնը պատմել։ Կամաց, ես կամաց, ես հակիրճ օրինակ եմ ասում, այո, այո, ես քիչ-քիչ կ'առնեմ Յակոբէն։ Պզտիկ լուսարձակներու տակ։ Ըսեմ, որ օրին ճիգ թափուած էր Շաղզոյանի աս կեդրոնը գնել եւ դարձնել ՀՕՄ Պուրճ Համուտի նստավայր։ Բայց ձեռնտու չէ եղած, դարձած են, դարձած են, դարձած են, մինչեւ որ յանգած են Տէր Մելքոնեան, Ազիրեան ակումբը։ Առաջին մեծ նուիրատուութիւնը, որ կատարուած է ՀՕՄ Պուրճ Համուտին նստավայրի համար, գումարը 2000 լիբանանեան ոսկի էր։ Օրուան թուականով ասոնք պատմութեան մէջ, ասոնք պատմութեան մէջ են, այդ արխիւներ պրպտած ատենը կ'ելլէ։ Կ'ելլէ նաեւ, որ 70-ական թուականներուն կատարած է ճաշկերոյթ, պարհանդէս Քազինօ տու Լիպանի մէջ։ Ո՞վ երգած է։ Ով երգած է չէ, գլխաւոր պարգեւը 400 մետր քարէ հող էր Անճարի մէջ։ Լո՞ւրջ։ Գինը 75 ոսկի էր տոմսին։ Նայ, մասնաճիւղ մըն է, որ շատ մեծ իրագործում, պատմութիւն տուած է։ Օրին, երբ հաւաքոյթ ընելու կարիքը չկայ, միայն մարզաձեւերով սկսած է, եղած է առաջին մասնաճիւղը, որ մտադրած է ներկայ նուագախումբը, ֆանֆարը յառաջացնել Լիբանանի մէջ, քանի այլ ձեւով փորձած են աշխատիլ հայութիւնը հաւաքելու։ Եղած է գաղութ մը, պատմութիւն մը, որ պատերազմի շրջանին հիմնուած է 35-ին, որուն յաջորդած է ներգաղթի շրջանը, ընտանիքներ ձգած են, բարեբախտաբար Հայաստան գաղթած են, հանգրուաններէ անցած է։ Իւրաքանչիւր հանգրուանը իր անուշութիւն ունի եւ զարմացնէ քեզի, որ աս տեսակի աշխատանքներ են, որ կատարուած են։ Վստահ եմ, որ ես հիմա կը հետեւիմ ուրախութեամբ, այսպէս կը լսեմ, կրնամ պատկերացնել ձեր ուրախութիւնը եւ այդ հաճոյքը արխիւներուն մէջէն հանել տեղեկութիւններ, բաներ գիտնալ։ Կարեւոր է, որ հիմա որ կ'աշխատիք, այսինքն, ինչպէս որ կ'ըսէր եղբայր Ֆուատ, հանգրուան առ հանգրուան պիտի ներկայացնէք, օգտագործելով ընկերային ցանցերը, չէ՞։ Այո։ Social media-ի միջոցով պիտի ըլլայ։ Վստահ եմ, որ մեծ վիդեոյի պատրաստութեան աշխատանք մը պիտի ըլլայ, այո, ամբողջական պատմականը ներկայացնելու։ Ասոնք բոլորը պարտականութիւններ են, աւելի ճիշդը, այսպէս, հաճոյքով ներկայացուած պարտաւորութիւններ կը համարուին։ Կը մնայ հիմնական խնդիրը։ Մենք քիչ առաջ հաւատքի մասին խօսեցանք։ Այսօրուան սերունդին մէջ այդ հաւատքը, հաւատքը կը ծնի, հաւատքը չես կրնար բռնի ուժով մէջը դնել, չէ՞, երեխային։ Բայց դա, ինչպէս որ ըսիք, դաստիարակութիւն, երբ որ ծնողքը փոքր տարիքէն, մուկլի տարիքէն, երբ որ կը բերէ, կը յանձնէ իր զաւակը հոմենթմենին, այս պարագային, եթէ Պուրճ Համուտի մասնաճիւղին, այդ դաստիարակութեամբ կը մեծնայ։ Բայց այդ դաստիարակութեան մէջ տեղ մը հաւատքի բաժինը կայ։ Այսինքն՝ հաւատալ հոմենթմենի առաքելութեան, որպէսզի ետքը շարունակէ եւ ետքը դառնայ ինքն ալ ծառայէ հոմենթմենին, ինչպէս որ հոմենթմենը իրեն ծառայեց։ Ո՞ւր ենք այսօր այդ հաւատքի զգացումը փոխանցելու մէջ, որքան դժուարացաւ։ Հաւատքի պարագային ատիկա ուրենքը չենք կրնար չափել։ Այ։ Ատիկա պէտք է տեսնենք, շոշափենք։ Այ։ Եւ արդէն իսկ կը տեսնենք, քիչ առաջ ալ ըսինք, այսօր մենք 100-է աւելի ամեակներ կը գոյատեւենք։ Այ։ Քիչ առաջ ինչ որ ըսիր, մենք ունինք 90 տարեկան մոգլի։ Այո։ Ասիկա շատ մեծ, մեծ նշանակութիւն ունի, այո, 90 տարեկան մոգլի։ Կարծեմ որ հաւատքը տեղն է, այո, առաքելութիւնը լի ու լի կը կատարուի, դժուարութիւնները շատ են, պարագաները շատ են, այո, ներկայ միջավայրը բաւական ելեւէջներու մէջ է։ Մեր ալ պարտականութիւնն է, որ այդ ելեւէջներու մէջ մենք կարենանք մօտեցնել, մենք կարենանք, այո, գործածել, որպէսզի մեր առաքելութիւնը չի շեղի, մեր առաքելութիւնը մնայ, մեր դաստիարակչական բնոյթը մնայ, մեր ոգին մնայ, այո, որովհետեւ, այո, դժուար է, բայց տակաւին, այսինքն, վստահ յուսահատած չենք, վստահաբար, երբեք ալ չենք յուսահատիր։ Երբեք ալ չենք յուսահատիր, կամաւոր բանակի հաստատ քայլերով դէպի 100-ամեակ։ Դէպի 100-ամեակ։ Եղբայր Յակոբ, քու կարծիքդ ի՞նչ է, կամաւոր աշխատանքի զգացում, հաւատքը միութեան մը, նաեւ կամաւոր աշխատանքին, հաւատքին կողքին նաեւ պատրաստակամութիւն, նաեւ ծառայելու հայրենիքին, որովհետեւ հոմենթմենի ծառայելը կը նշանակէ ծառայել հայրենիքին, կը նշանակէ ծառայել ազգիդ, կը նշանակէ ծառայել Հայ Դատին, կը նշանակէ ամէն ինչ, որ մեր երազներուն մէջն է, կապուած են, նոյնն է, չէ՞, մէկ ամբողջութիւն է։ Կրօնքին, եկեղեցւոյ, հայ դպրոցին, ասոնք բոլորը այսպէս շղթայ են, միացած իրարու, օղակները կը միանան իրարու։ Ըստ քեզի այդ հաւատքի փոխանցումը այսօր որքանով այսպէս, Աս մէկը խօսելով, նախ պէտք է գիտնանք, որ Հոմեթմեն ինչ պայմաններու տակ հիմնուեցաւ։ Հոմեթմենը հիմնուեցաւ ցեղասպանութենէն անմիջապէս ետք, երբ իր կամաւոր աշխատանքները տարաւ որբանոցներէն ներս, հոն են որ քոյր եղբայր դարձան, ամէն մարդ կորսնցուցած էր իր ծնողքը, հարազատ քոյրը, եղբայրը, ատոր համար մենք մեզի քոյր եղբայր կը կոչենք։ Հասաւ օգնութեան բոլոր մարզերէն ներս, պատմութեան ընթացքին, Հայաստանի առաջին հանրապետութեան անկումէն ետք Սփիւռքի մէջ հանրապետութիւն հիմնեց Հոմեթմենը, հինգերորդ թագաւորութիւն հիմնեց չորս թագաւորութիւններուն կողքին Սփիւռքի մէջ։ Սփիւռքը տարիներ, 90-ամեակի մէջէն մօտաւորապէս 60 տարին մեր հոմեթմենականները Հայաստանի անկախ պետութիւնը տեսան Հոմեթմեն Պուրճ Համուտի եւ բոլոր հոմեթմեններու մէջ։ Հայկական բանակը տեսան տողանցած մայիս 28-ի փառատօնին, իր ազգային դաստիարակութեամբ, կրօնական, եկեղեցական, միութենական, մարզական, միութենական, սկաուտական, այսինքն բոլորը միջոցներ էին աս նպատակը իրագործելու համար։ Հոս է որ կու գայ ժողովուրդին հաւատքը, ժողովուրդը կարօտ ունի։ Ժողովուրդը նախ կը հաւատայ, կը վստահի Հոմեթմենին իր զաւակը, հոմեթմենականը արժանավայել ձեւով կը ներկայացնէ իրեն վստահուած պարտականութիւնը եւ կը փոխանցէ յաջորդ սերունդին, որ իրենք ալ նոյնպէս ներկայացնեն եւ կարենան աշխատանքը տանել։ Պարզ օրինակ մը տալով, սկաուտ երբ առտու խանդավառ կ'արթննայ եւ կ'ուզէ հաւաքոյթի երթալ, թէկուզ քարտի աշխատանք է, թէկուզ հաւաքոյթ է, ոչ խաղ է, աշխատանք է, որ անձրեւին տակը պիտի իջնէ, օրացոյց ծախէ, քարտ բաժնէ եւ հաւատքով կ'ընէ այդ մէկը։ Անձնական շահ չունի։ Իր հաճոյքը, որ կը ստանայ, իր շահը իր հաւաքական կեանքի աշխատանքի մէջն է։ Աս մէկն է, որ Հոմեթմենը կրցած է տալ եւ կը շարունակէ տալ։ Շատ լաւ։ Մենք յաջողութիւն պիտի մաղթենք ձեր աշխատանքներուն։ Եղբայր Յակոբ, յաջողութիւն եւ վստահաբար, յաջորդաբար Վանայ Ձայն-ի միջոցով ալ կը տեղեկացնենք մեր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, թէ 90-ամեակի նախաձեռնութիւնները ինչպէս պիտի ընթանան, ինչ ծրագիրով եւ հանգրուան առ հանգրուան։ Ուրեմն, փակենք լոզունգով։ Ինչպէս էր, յիշեցէք լոզունգը 90-ամեակի։ Կամաւոր բանակի հաստատ քայլերով։ Կամաւոր բանակի հաստատ քայլերով դէպի 100-ամեակ։ Ուրեմն կամաւոր բանակի հաստատ քայլերով դէպի 100-ամեակ։ Մեր զրուցակիցներն էին Հոմենտմեն Պուրճ Համուտ մասնաճիւղի ատենապետ եղբայր Ֆուատ Մուրադեանը եւ 90-ամեակի, դէպի 100-ամեակ։ Տայ Աստուած, որ 100-ամեակին ալ հոս միասին ըլլանք եւ նորէն այս զրոյցը կատարենք, 90-ամեակի մարմինի ատենապետ եղբայր Յակոբ Չրաքեանը։ Շնորհակալութիւն ձայնի հաղորդավար Անթոնին, ձեզի հետ էր Հուրին եւ կեցցէ Հոմենտմենը միշտ։ Ցտեսութիւն։